Idir n imal. Asayes s usnefka n wawal f tɣawsiwin n tsertit. Idir n imal, ar gis itmiqir Racid Buqsim. Berkamt, berkat didneɣ ɣ usayes nnun, asayes Idir n imal. Idir n imal n ɣassad iẓli yat talɣa dar yan watig bahra muqqurn ɣ tmazirt-nneɣ. Tugt n tmesmunin, tugt n imusnawen neɣ d lmutaqafin, tugt n dbab n tmesmunin, ula i dbab n usnubbuc neɣ d iselmaden n usnubbuc neɣ d lasatida lbaḥitin, tugt n inaɣmasen a fell-as yuran, a fell-as isawlen. Talɣa n ɣassad nga-yas s wassaɣ taysi tangawit, taysi tartangawit, neɣ d التراث المادي، التراث اللامادي. Mayad af ra didun sberrkeɣ semmus inebgiwen lli rad aɣ-fin tannayin-nsen f mamnk s a ẓerran imal n tturat-nneɣ neɣ d taysi-nneɣ tangawit neɣ d taysi tartangawit. Illa didi ɣ ufas-inu yan uɛerrim lli igan iwis n Ifran, Ifran ig yan ɣ iselmaden lli dar yat tzayt bahra meqqurn d talɣa n ɣassa ig baḥit neɣ d bab icnubbucen. Muḥemmed Amnun, azul fell-ak, timensiwin. Sflidna sanin, azul kullu imdukkal. Tanemmirt, ar nesberrak yan ɣ inaɣmasen n tesga n Sus, Mass Aderɛa Ḥusin Arjdal, berrek didneɣ Mass Ḥusin Arjdal. Azul, Si Racid, Mass Racid, azul imsfliden ɛezzanin. Tanemmirt i Ḥusin, ar nesberrak yan ɣ tarwa n lemdint n Ugadir, neɣ d yan ɣ tarwa n Ugadir, ig yan ɣ inebdaden n tmesmunt n iẓuran n Ugadir, Mass Aḥmed Qasimi. Gma, aseggas ifulkin, ambarki f ljamiɛ n ayt tmazirt. Tanemmirt. Ɣ uẓelmaḍ-inu yan ɣ midden lli ttirin kigan talɣa n ɣassad, yiwis kigan s icnubbucen-ns, yiwis kigan s tewri-ns, s tizi-ns, s idrimen-ns, iga yan ɣ inebdaden willi d-irurn Agadir Inumar, afad ad t-nẓer s ɣikelli s a t-nẓerra ɣilad la ɣ tilifizyunat-nneɣ, ula willi d-ikkan Ayt Baha, afad ad t-ẓrin s ɣikelli s t-ran. Bab n icnubbucen ig yan ɣ willi surrin ɣ tmesmunin, Mass Ḥafiḍ Acafi, azul fell-ak. Azul, Si Racid Buqsim, azul kullu imsfliden ɛezzanin. Tanemmirt. Ɣ ufas-inu tiklit yaḍnin, yan ɣ wid yujjan yan wanaw n talɣa n ɣassad, ad tlkem kigan tmizar la ɣ umaḍal-nneɣ, wala la ɣ tmazirt-nneɣ, wala ɣ umaḍal, ig amahal n ulmuggar, lkarnaval n Imɛcar lli ɣ Tznit, ig amezwaru neɣ d amɣar n tmesmunt n ismun ɣ lemdint n Tznit, Mass Ḥamid Aḍuḥan, azul fell-ak. Azul, Si Racid, azul imsfliden ɛezzanin. Ḥamid Aḍuḥan, ad dik nsenti kiyyin lmawḍuɛ-ad neɣ d talɣa-ad n tturat lmaddi d llamaddi, taysi tangawit neɣ d taysi tartangawit. Aseggas-ad ar nttini ayyuz i lemdint n Rrbaṭ, tekcem llaiḥa n tturat lɛalami. Gan-as s wassaɣ ayada, mac ayada nessen ma t-igan s tutlayt tamaziɣt. Id bab n tutlayt ar ttinin taysi ay gan tturat s tutlayt tamaziɣt. Taysi neɣ d tturat, kunni max lliɣ a gis tsewrim? Llant yan lɛadad n tɣawsiwin, Si Racid, ar nesmuqqul nekni tamesmunt ismun, yan lɛadad n tɣawsiwin ddant ar ttemtatent. Lli ḥgan Imɛcar, tameɣra matalan taqdimt, yan lɛadad n tɣawsiwin tiqburin zund belɣunja lli skarnt tmɣarin iḥ a sikkilent anẓar, zund ula ḥetta irgazen ar t-skarn. Ula irgazen ar skarn ɛla iterjan. Luqt lli ḥ-ttenni iḥ a sikkilent anẓar. Ilint d awttas akken iḥ dar tmesmunt ismun ma t-igan, iga-t ad kullu nsiwrri tiɣawsiwin tiqburin lli ddanin ar ttemtatent. Ifulki. Mass Duktur Ḥafiḍ Acafi, tizi lli teswingem afad ad tsewrim neɣ d ad d-trarem iman, neɣ d ad d-trarem rruḥ i Ugadir Inumar. Max lliɣ d-tucka teswingemt-ad, manik tesrun tucka teswingemt-ad afad ad d-trarem iman neɣ d rruḥ i Ugadir Inumar lli xlan? Agadir Inumar iga yat lmaɛlama bahra istawhemman ḥ Laṭlas Ṣṣaɣir. Iga ḥ yan igudar lli meqqurnin bzzaf. Lliɣ d-nucka nekni ɣ nnihaya n ttesɛiniyat nesker kra n tmesmunin ɣ udrar. Nufa-n belli tturat-ad ira iddu, acku ur sul iskar lwaḍaif lli tiqdimin, illa ljafaf, tbaddel lḥayat. Amuddu neɣ d lhijra. Tella lhijra, llant lmsayel yaḍnin, kcmen-d, illa tteɣyir. Ukan Agadir-an nẓra-t, ar ittxwu, ira ixlu. Nqerrer nekni lɛadad ljemɛiyat ḥ lmujtamaɛ lmadani, ad nḥawel lxir-an ad as-nsker kra n ttermim bac a iɣama, abda iɣama, acku nessen iz zud lmsayel-ad, ntenti isɛerrafen s lḥaḍarat, ntenti ara d aḥinna iz is ad lli nɛic, iz is ad lli neḥya nekni Imaziɣen, is ad neṭṭaf yan tturat lli rad aḥ iskcem ḥ kullu lḥaḍarat n lɛalam, zud kullu ccuɛub laṣila lli ssennin lli dar tturat, kud cceɛb, zud matalan lfaraɛina ḥ Miṣr, ula Imaziɣen, ula kullu ccuɛub n lɛalam, ṭṭafen kra n lmsayel lli ten isnuḥyun f wiyaḍ yaḍnin, ɣayad ay igan la civilisation, lḥaḍara. Ifulki, men Ayt Baha neɣ d adrar, idurar neɣ d idrarn n Ayt Baha ɣ Aṭlas meẓẓin, ma tinit s Laṭlas meẓẓin, dar s Ifran. Tizi lli nadder Ifran Laṭlas meẓẓin, Mass Muḥemmed Amnun, ar aɣ d-ittackan tugt n tswingimin. Mamnk ra nsker Ifran, nekk kkiɣ-tt-id yat tikkelt, mac tugt n ixurba ɣ i nẓra, ixurba ddren, ɣiklli s inna Mass Ḥafiḍ Acafi, Imaziɣen neɣ d Imeɣrabin, darsen yat tɣerma, darsen yat lḥaḍara lli bahra meqqurn, lli ten isnuḥyun f iqbilen yaḍni, neɣ d timizar yaḍni, ama si il البحر الأبيض المتوسط ula ɣ umaḍal kullu. Ifran, mas tesnaḥya d ɣ tturat-ns neɣ taysi-ns f tmizar yaḍni n tmazirt n Lmeɣrib? Lli d-issiḥin Ssi Buqsim, Ifran, ḥa nsawal f Ifran Laṭlas Ṣṣaɣir. Nsawal f yat lmiza lli deg-s illan. Rubbama ḥtta ḥ lkitabat ttarixiya n Ifran Laṭlas Ṣṣaɣir, rubbama iḥ d-nucka s Lyon Lifriqi, nack-d s lɛadad n lmuallafat ttarixiya, d ula Chabir, Provençal, ar ttuṣafen Ifran ka aḥad lmudun, madinat ttaɛayuc ɣiklli s tsemman. Ḥtta ḥ lkitabat ttarixiya ɣilad ar tsemman s Urcalim Ṣṣuɣra, bimeɛna أرض السلام. وبالتالي lmiza-yad tmiyyiz sers Ifran, بحيث أنه ɣilad ẓḍarḥ ad ak-iniḥ بأنه الآن الكتابة التاريخية بأن الأصل كلشي اليهود، الأصل kullu lyahud ḥ ammas n Lmeɣrib iga-t Ifran. Mn Ifran nṭalqn s Ṣṣwira, mn Ifran nṭalqn s lɛadad, lianna tssnt lhajarat, matalan, lyahud lli llan, gant taqriban snat lhajarat, llant lhajarat lli llan ḥ lɛahd Mulay Sulayman, ما يسمى ببعثة الاكتشاف الذهب كذا، lli f tsawel riḥlat ḥanun rubbama ḥ yat lfeqra giznt, ackin-d ilmma baḥr aw mina Gelzim ḥ ammas n Masal, ltaḥqn s Ifran, sɣin ḥ dar Ayt Ifran, بالمقابل من الذهب, ad staqrn ḥ Ifran. Tumma mn Ifran, ffɣn ḥ udayn-ad, ntaqln s jamiɛ lmudun yaḍnin mn baɛd, yili lwafd laxir, rubbama lhijra ttaniya lilyahud, talli yuckan ḥ Urupa ḥ yat lmarḥala, rubbama lli ḥ illa ṣṣiraɛ lfranku d ɣayr dalik. Idan ɣir laṣl, hati Ifran ay igan laṣl n jamiɛ lyahud, ḥ nṭalqn i kullu s lanḥa n Lmeɣrib. وبالتالي ɣaya ma ifl, ifl yat lmasala, وهو أن Ifran illa gis lmiza n ttaɛayuc, ɣiklli s inna srimmirin, ukan ḥ aytmatn ḥ ammas n Tznit, ad d-asin Imɛcar ka ḍahira n Imɛcar, ḍahira n Imɛcar. Ira sul nsawel f talɣiwin lli ttilin ɣ tuẓẓumt n wanaw-ad lli f tsawlm ɣilad. Dark, zɣ dark, a gmatnɣ Muḥemmed Amnun, ad nmatti s yat tmdint lli bahra tussan ɣ umaḍal, tusi assaɣ n Ugadir. Assaɣ n Ugadir. Mass Aḥmed Qasimi, kiyyi tgit yan ɣ tarwa n Ugadir, tizi lli tkeccemt s lmdint n Ugadir, tizi lli tkeccemt s Tznit, neɣ tizi lli tkeccemt s Meknas, neɣ tizi lli tkeccemt s Tarudant, neɣ tizi lli tkeccemt s Rrbaṭ, ar tessent is ɣin tlit ɣ yat lmdint lli dar yan ttarix meqqurn, dar yan umezruy meqqurn. Ɣassad, tizi lli d-ittuggust ɣ l'aéroport neɣ d ɣ usugz n taylalin, lmasira ɣ Ugadir, ula iɣ tkeccemt ɣ lmaḥṭa, ula iɣ tkeccemt ɣ rrumpanat, ur ak-ittbayan is tellit ɣ kra n lmdint lli dar illa umezruy meqqurn. Agadir teṭṭaf amezruy, mac l'architecture neɣ d, ar ɣassad ur ta nufa ad nini hati lmdint-ad dars yan ttarix meqqurn. Iɣ tuckit s Ugadir, lliɣ ijra zzenzal-lli, ikka-tt-in ya l'architecte ittishar ɣ lɛalam ism-as Le Corbusier, isker lblan n Ugadir, Agadir Lkabir. Walakin, lil'asaf, Win ḥ skren Iḍuran, tftit s Ddaxla ur trwas Talberjt, Talberjt ur trwas Ssalam, Ssalam ur irwas ɣayan, Agadir ur iga lmdint, ur ran ad tg lmdint. Fin lqewwa lli ixṣṣan Agadir, fan-tt i Mṛṛakc, bac Mṛṛakc ad bdda tg lɛaṣima n ljanub. Walakin ma ra nskr i willi gan lmes'ulin ɣ lmajalis lbaladiya, wala ɣ ṭṭaraf n lḥukuma. Wid ixṣṣa ad ten-nseqsa. Acku Agadir ur ila ixf, wala taceṭṭabt. Tkkit-d aɣaras n Taṣṣurt, ur tssnt is tkcmt Agadir. Tkkit-d aɣaras n Mṛṛakc, ur tssnt is tffuɣt Agadir. Tkkit-d aɣaras n Trudant, wa kadalika. Tkkit-d aɣaras n Tznit, walu. Nekni nga yat ljamaɛa i Iḍuran. Ḥtta lmuḍeɛ lli ixṣṣa a gis ur bnun, lli ɣ illa lxaṭar, bnan gis. Han ar tẓerrat ttranat n lɛimarat. Zund lḥay lmuḥemmadi ɣ uɣaras n Mṛṛakc. Iɣ iḥerrek ɣin hati ra tkull iliɣ. Ḥtta nttan, le commissariat ra k ittina ɣin ur bnun, bnan gis. Iɣ tnnit i lmejlis lbaladi ma f asn tfam ttesriḥ, ra k ittini, awa nekni lawamir. Ɣayad a igan Agadir. Amma nekni tarwa Ugadir, nssn izd lḥuquq nneɣ ḥ ftan. Awwalan, ɣ jradi ur llant, iɣarasn usɛanin ur llant, zayd s lbaṭwar ɣilli ɣ tnni ka lkamyu ar sis ittawi ssrdil, gis 4 wala 5 mitru, skn gis ɣilad lɛimarat n sebɛa wala tmnya ṭṭabaqat kul jiha, iɣama sul uɣaras-an, mani s rad awin mddn timubilin kud nna ɣin zdɣn? Hati ɣikkad a iga Ugadir ssaɛt-a. Iɣ iga ɣayad mn Ṛebbi, inna lḥal. Iɣ iga mn lbacar ur as nṣamḥ. Mass Ḥmed Qasimi, is tufit ad aɣ tnnit mamnk s tt-inn tekka tga-tt l'architecture nɣd lhandasa lmiɛmariya n Ugadir ur ta iḍr zzelzal? Ikka-tt-inn Ugadir lliɣ ittiskar, zznaqi kullu ftant s lbḥr. Ɣinna ɣ tbidd ar ak itbayan lbḥr. Ɣilad skren zznaqi sun tayyuɣin. Zznaqt nna izwarn tqqn iẓri i wan yaḍni, tanna izran tqqn iẓri, alliḥ ur a sul iẓerra lbḥr abla ssewwaḥ. Ɣayad ad aḥ yumer Ṛebbi ɣ Ugadir. Tanmmirt. Ḥusin Arjdal, kiyyi tgit yan ɣ inaɣmasn n tsga n Sus Massa Drɛa, tskrt turit kigan tikkal f ilmuqqar lli ttuskirn f lmawḍuɛat nɣd talɣa-yad n tturat lmaddi d tturat llamaddi. Amukris lli llan, Mass Ḥafiḍ Acafi, Ḥmed Qasimi, Amnun, Ḥamid, ar ak ttinin illa yan tturat ar ittɛerraḍ ar ifettu, kull ass ya uɣrab iḍr, kull ass yan ɣ middn lli skarnin spectacle nɣd imɛcarn ar ittemtat, kull ass ar ifettu tturat. Mamnk ra nskr a nḥafḍ f tturat-nɣ, nect ay g yat twlaft lli ra bdda ẓrran middn, d ad tg yat lwasila, nɣd ad tg yat lḥact lli s rad ntrra idrimn zund ɣ ssiyaḥa matalan? Ar k nckar, Mass Racid Buqsim, f lmawḍuɛ n ɣass-ad, ar nckar lidaɛa lwaṭaniya f annahu tftḥ lmajal, yani nsnubc ammas n lmawḍuɛ-ad iga muhim bahra, bahra, bahra. Nekk ar ttiniḥ bi annahu ma igan ssabab kullu ɣayad lli iwqɛan annahu ddawla, ssiyasat lḥukumiya lli llan mn lxmsinat ar tasga-ya, ur dars tufawt ula asmmaqql s lguddam bac ad tḥyu tturat-ad. Ihmma ad tɣar, ad tmmaɣ d baɛḍ lacya lli ganin hawamic, ar tffa lacya lli ganin ḥaqiqiya, liannahu tturat iẓḍar a ig qafila n ttnmiya ḥ majmuɛa mn dduwal, darsn tajarib, ɣiklli s inna Mass gmatnɣ Mass Ḥafiḍ gamlli, ssaɛt lli inna yat ljmaɛt, inna bi annahu Miṣr, hati ssiyaḥa-ns kullu, lmedxul-ns kullu itbna f lahram. Walu, imik, imik iḥzrt lmisaḥa-yan, ḥmmas lmckat n Miṣr kullu, ljanub-ns Aswan ila axirih, d Luqṣur. Walakin lahram tnin, walakin ḥtta Luqṣur, d ɣwin gis mɛabid ila axirih. Hati zeɛma, imik kull lḥwayj, maci nekkni tamazirt-nneɣ tga tturat mn ldarja annahu lmudun kullu ar gis nskar nekkni tturat ɛalami. Ḥtta lmdint kullu n Rrbaṭ, skren gis tturat ɛalami. Mṛṛakc tɛmr s lmawaqiɛ latariya. Walili, Tiznit, Agadir, inna sftit. Ur tlli kra n tmazirt lli ḥ ur illi tturat. Lmaddi wala llamaddi, tayessi lli s nenna. Yeɛni, inna sftit illa gis. Ɣayad, thmlt ddawla, ur dars tlli ru'ya istratijiya, aw la asmmaqql s lguddam bahra, s lhad, s ɣwalid. Ur tstafad ḥ ttajarib n berra. Ɛlac? Acku tga ɛabd, tga ismg lbank ddawli. Tga ismg lmuassasat lmaniḥa. Mliḥ tga ismg iɣwin b suء ttyir u suء tdbir lli tskr ammas n ssiyasat lmaliya u ssiyasat lḥukumiya kulci. Ar ntafad bi annahu mihrajanat gan ɣar amarg n brra, ḥtta ur igi win Lmɣrib, fkan-asn lmlayr. Walakin mihrajanat lli salayn tawuri n tmazirt, acku imallayn, sswaḥ ar ttirin ad ẓrin kra n tmazirt. Hati ɣad as-kin rriḥ. Fi ḥin annahu ixṣṣa yili lɛaks. Ar ntafad lmihrajan n ssinima ɣ Mrakkec, 6 d lmlyar. Mihrajan sinimai n tmaziɣt, 2 d lmlyun, 6 d lmlyun. Ɣid ay igan amukris n tmazirt. Annahu ddawla ur tssn bi annahu tturat-an iẓra ad as-issekcem lmalayir lli txsr ḥ mihrajan yaḍnin. Yaɛni maci Shakira d Qeddur d ɣwan, d ɣwan Ḥdawi, d ɣwin. Walakin ɣar bac ad nfhim. Les stars nɣ d nnujum nɣ d itran ar d-ittawin ssuyaḥ, matalan ɣass lliɣ d-yucka Elton John, Rrbaṭ, qqn kullu luṭilat ɛmmrn kullu, lliɣ d-tucka itran. Ttafqɣ, walakin xṣṣa ɣar nfhm lmasala. Annahu nẓḍar nkni ad nskr les stars nneɣ ɣid. Yaɛni les stars ad ḥtta nskr, ḥtta ntni rad fttun s brra, ra gis gin les stars. Ra tg Lmɣrib tuchr mjmuɛa mn dduwal s les stars nns. Ɛlac nkad ur nsxrq les stars nneɣ? Ad aflaḥ ur illi ṭṭalab. Yaḥn tufit llan lfnnanin ar skarn ɣar Mirikan, llan gis lfnnanin matalan lblues, ar skarn lmusiqa lblues, tuchr ḥ lɛalam kullu. Gn des stars. Donc, tuchr. Donc, ma igan lhadaf nkki ɣir bac ak axtaṣr Rbbi ḥiga mumkin, annahu ixṣṣa ddawla ad dars tili rru'ya istratijiya li daɛm kull ackal tturat lmaddi u llamaddi. Mass Ḥamid Ḍuḥan, tizi lli nttini karnaval imɛcarn. Imɛcarn tga yan wanaw lli ɣiklli f isawl, lli s inna Amnun, tga yan wanaw n yan spectacle, yan lɛerḍ lli ɣ a nẓerra lqimma n ttaɛayuc ngr willi iɛicnin ɣ lmujtamaɛ n lblaṣt-an. Ɣass-a, tizi lli nttini karnaval. Is nẓḍar a nini illa kra ittuskar ɣ lmdint n Tiznit ism-as karnaval, afad tizi lli nttini nkni karnaval, rad didi ttafqm, ar d-nkwti Rio de Janeiro, ar d-nkwti ɣwin n Madrid, n Spanya, ar d-nkwti Ṭalyan. Zund ɣi mani kra nskr, afad asul ur tili ɣir Rio de Janeiro, tili Madrid, tili Ṭalyan, ad tili Tznit ula nttat, s lawan akk darnɣ ɣid ɣ lmdint n Ugadir, kull asggwas ar gis ittuskir yat tfugla mqqurn, ḥafl ttasamuḥ, nkni ttasamuḥ illa darnɣ isggwasn f isggwasn. Ɣiklli s inna gmatnɣ Rejdal, ttafqɣ dis mzyan bzzaf, ḥlq ḥamas n tɣawsa lli s inna. Inna-k lqaḍiya tga tin ddawla, acku ddawla inna tra a stt-tsimɣur, a stt-tsimɣur, inna tra a stt-tsimẓik, ra stt-tsimẓik. Nkni ḥ lmdint n Tznit, darnɣ Imɛcar, bikri tssn Tiznit tga yat lmdint mẓẓikn, iḍwr-as ṣṣur. Ɣir ar 75, hati illa Tiznit, illa ɣir ɣilli mu iḍwr ṣṣur. Ɣakudan ar ttilin Imɛcar, ra tḥasbt middn n Tznit ḥamas yan nṣ nnhar. Illa Ayt Mḥmd, illa yan wasif ibbi Tiznit f nṣ, yat tsga illa gis Idakfa d Iṭlḥa, tasga taẓlmaḍt, yaɛni tkcmt, illa gis Ayt Mḥmd d Idskri. Ar ttilin Imɛcar ɣakudan, ar ttilin s yat xtalli, maci ar tgga yat nnawɛ n lmsraḥiya lli mu tḍwar laḍwar-ns kullu f laḥdat usggwas kullut. Ɣilli kullu nskar ḥ usggwas, ar tid nsseḥḍar. Ar nttafat middn ɣakudan ḥtta ar tnḍabaṭn, acku ur imkn ad tskrt kra lḥaja, middn ar tḥccamn, ar ttinin mqqar d lɛar, iḥ tskrt kra lḥaja, ur a ittẓra yak tinna ḥ udm-nk. Ar tskuyusn, ar tqqln s ɣiḍan. Ɣiḍan luqt lli lssa ar nitgga, ar ittqql bɛda, ar tqqln, ar k-iḥlkm ṭṭiyaḍs. Ɛlac biḍḍabṭ lli tqqln s ṭṭiyaḍs? Ar tqqln s ṭṭiyaḍs bac a iruḥ ṭṭalb n tmzgida, ad ẓẓaln middn ṭṭiyaḍs, a iruḥ ṭṭalb n tmzgida, ruḥn ayt lɛilm, ɣina ar d-bqan ntni gratsn, ixṣṣa ka ituttuḥk. Kul ma yad lli iskren kra, ar t-ttajjan ar ɣiḍan. Illa ma itqqln asggwas kullu, tiḥ iskr kra, yukr ḥ kra mani, wala iskr kra lḥaja ur tga mɛqula, wala kra lḥaja. Wanna ur jju illi ma s-innan walu, ar bdda itqql manuk ar zrin ssimanA n Imɛcar. Ɛlac? Acku ɣiḍan ar ttinin kulci, luqt lli ḥ ilsa lqinaɛ-an, ils kullu ɣayn wudmawn-an d ɣaynna kullu. Ḥtta awal, bac, acku imkn iḥ ad ilsa lqinaɛ d kulci, ad t-id-tldit s wawal-ns, ar isteɛmal lknaya n wudayn, acku udayn llan ɣid. Maci ntni gan imɣribiyin ad gan, ɛicn, llan ḥ Tznit. Ar iskar awal-an bac ad tur takzt. Illa ḥ gis, illa ɣir yan gisn iga biḍar, ar tḥawaln kullu s biḍirn bac ɣwani ḥ isawl, ad ur ssn ma innan ljmaɛt. Maci ar ttilin ɣar ɣaylli xcn, matalan, ḥ bnadm, ar gis ttilin ḥtta ɣaylli fulkin. Matalan, bnadm iḥ yukr ula kra, ar t-fḍaḥn ɣiḍan. Bnadm, dars kra n tfruxt, matalan, i zzman. Ḥamid, aseqsi iga-t is nẓḍar a nskr ɣ lmdint n Tznit, a nskr ɣ lkarnaval n Imɛcar lli tḥyal tmsmunt n uli asmun, Is nẓḍar a gis nskr yan lkarnaval lli s nẓḍar a t-ng ɣ l'agenda touristique, a t-ng ammas n lmajallat nɣ tisɣunin lli ntgga ɣ ṭṭyarat nɣ Lmɣrib, tizi lli nttini Ṣṣwira ar d-nkwti Gnawa, tizi lli nttini Mrrakc ar d-nkwti ssinima, tizi lli nttini Tiniri ar d-nkwti Mrzuga. Is nẓḍar a nẓr Tiznit, tizi lli nttini Tiznit ar d-nkwti lkarnaval. Nẓḍar a gma Si Racid s yat tɣawsa, wa huwa ḥ kullu gan middn tuggas-nsn, bac kullu ntɛawn, yili darnḥ, ɣiklli s inna gmatnḥ Rjdal, ḥtta ddawla, ula middn lli ma isism, lli dar, lli ẓḍarn. Acku nkni waḥdu yaḥ, hat ur nẓḍar a nslkm tamazirt i ɣikkad, ur nẓḍar ad nsiwr i lxir-ad, iḥ ur ili ttaɛawun n kulci, ixṣṣa middn kullu ad gn afus ḥ ufus, tili twizi, bac a nmmaɣ ad nsglb Tiznit ɣiklli s ntka, ɣiklli a gmatnḥ Racid. Hati ntta Si Mɛcar. Hati ḥtta tigumma tiqdimin, hati ddant ḥtta kni ḥ Tznit ar teddunt. Ar smuqqul ɣila, Iṛumiyin ar d-ttackan s Tznit. Ar bnnan s Ar ibna, skn llan ɣila tigumma lli kullu fulkinin, lli gant tiqburin ḥ ammas n Tznit lli fulkinin, skn Iṛumiyin. Iṛumiyin a tent-iskren. Nkni ɣila ma nskar? Illa dar igumma nkni ɣila ḥ ammas n Fransa, ar d-ittacka, ar gis ittbqqa lḥal. Inna-yak cuf Iṛumiyin ḥ Fransa ɣila, iḥ rad ẓrn kra n lbab ula kra tteddun s lmizi ula kra t-id gis ẓrn. Nkni illa darnḥ kulci ḥ uggus n tmazirt, ar ittacka bnadm ɣila, ixlu kullu tigmmi, ilin lbiban swan, ur swan, lmnayn ad swan, lbiban n tgmmi. Yas-itn-id izzenz 50000 frank. Nɣ d iɣ srsn icɛl lɛfit. Izzenz-tn i buferran. Lli kun inna i gma, lli kun is at-nka, izzenza i kra n bnadm lli gan mutqaf, lli ra fell-asn iḥafḍ. Ad ten-iḥḍu. Nkni ma nskar, ar ten-tawi, tezzenz 10000 ryal i bu lḥemmam, iḥrq-tn ddun. Illa umukris-ad, illa umukris-ad, slawan akk ussan lli zrin, lkmaɣ t kra n inɣmis, mas ar ttinin, mas d llan kra wid lli ttakurnin tigumma n middn, ar kccmn s tgumma tiqburin, ar ttasin anas, ar ttasin tiflwin, ar ttasin taggurin, ar ttasin kraygat anaw lli dar tazdayt d umzruy lli qdmnin. Mass Ḥafiḍ Acafi, Agadir Inumar iga yan ugadir lli ittuchar ɣ tmazirt n Lmeɣrib, ittuchar ɣ umaḍal. Tswrim gis, tskrmt s idrimen-nnun, tsmunm middn lli ihmma lamr. Ɣassa, mamnk ra nskr a najj, ɣiklli s inna Urjdal, a najj lḥukuma d lwizara, slawan akk wizarat ttaqafa, ad dars ilin isenfaren zund ɣmkad, nttat as ixṣṣa ad tskr ɣmkan, tḥafḍ fllas, afad ad trewwj ɣ ssiyaḥa, trewwj ɣ les catalogues, trewwj ɣ lmultaqayat ɣ igrawen imaḍlan, afad middn n udrar ad ḥussun mayad dars atig meqqurn. Ya Si Racid, ɣayann ṣṣraḥa ad ak-t-iniḥ belli annahu zud Fransa matalan, ar ttekkan 60 wala 70 melyun sayiḥ f lɛam. Ɛlac? Lianna Fransa, ila janib lmanaḍir ṭṭabiɛiya lli dars illan, tẓḍar tturat-ns ad t-tremmim, bac ad ur iddu. Tristori, yaɛni tskr liṣlaḥ n ma azyad mn 600 château f Fransa kullu, ukan tga yat ddawla ɣilad lli gis yan lɛadad n lḥwayj, hati ar tẓerrat ɣiklli s ak-nniḥ, 60 melyun wala 70 melyun, tga akbar dawla muẓara f lɛalam. Ɣir matalan Bariz, hati ar ttekkan 24 melyun. Alors que Lmeɣrib ur iẓḍar ḥtta, matalan, ilkm ɣayan ddawla kullut, la Tour Eiffel lwaḥdut ar ttekkan 6 d lmelyun. Champs-Élysées, kadalik 6 d lmelyun. S lhandasa lli gis illan, tturat-an ɣayan. Les îles Canaries matalan, Tenerife, Santa Cruz, adrar-an lli igan yan lburkan volcanique ḥ tuẓẓumt n Tiniri n Santa Cruz, ar ttekkan 6 d lmelyun. 6 d lmelyun, nekki lliḥ tt-id-kkiḥ 97, ḥawlḥ ad asiḥ yan mnnawt tẓratin, tẓer-iyi-d xtan, tenna-yi ad ur tskrt, ɛlac? Nniḥ-as ɛlac? Tenna-yi acku iḥ 6 d lmelyun ay ttekkan ɣid f usggwas, iḥ tusit kiyyi tiẓratin-an, tasit-tn kullu 6 d lmelyun, ur ad sul ɣid naf adrar-ad. Ukan Lmeɣrib, li suء lḥaḍ, wizarat ttaqafa ur dars limkaniyat bac nttat, normalement, as ixṣṣa ad tkellef s lmsayl-ad n ṣṣiyana, iḥ ran matalan ssiyaḥa Ad tmrcḥ tmazirt, ifa Ṛebbi ma ittuskirn, ifa Ṛebbi, maci ɣar taɣrma, llan ḥtta tiɣawsiwin lli tiqdimin, illa ɣir les antiquités, wala lmsayl lli kcmn lḥayat lyawmiya ḥ lbadiya lmɣribiya, ur sul llint ɣila, lli iskr ṣṣaniɛ ttaqlidi lmɣribi, ɣilad ur atnt sul nttafa. Malheureusement, li suء lḥaḍ ɣiklli s tnnit, maci ɣir tamxxart muaxxaran, wa innama ḥtta iɛṭṭarn lli xdmnin mundu ssittiniyat, wala nihayat lxamsiniyat, ar zznzan iṛumin, ar ttawin ɣayann f Tuns lbadiya, mɛa mddn ur ta darsn inda liḥsas, ɣayann s ar ak ittini ɣayad mad akk iga, ar ttawin matalan lplastik, wala ɣayann ar asn takkan, ifa asn ta kra n lḥaja n wanas, wala kra n lḥaja n sslaḥ, wala kra n tturat igan tamin jiddan, u kra n ɣaylli ur a tt sul tskrt ɣila, iwin kullu ɣayann ɣars walu. Ar asn ar ttḍwarn, sul ḥaliyan ixdm ɣayann iɛṭṭarn ann ɣayann, illa ma yakk ma iskrn ɣila ṭṭamubil ar ittlli, ar ittawi lmikka, ar asn yakka lmikka, ar ittawi ntta lmsayl ann lli ganin tamina. Ɣayad kullu, acku tturat lmaddi, taysi targawit. Targawit, ur ttiga ɣar taɣrma. Iga ḥtta les objets, les objets, yaɛni lɛadad, ddan s lxarij, taẓrbit ḥ nnasij, ḥ ssilaḥ, ḥ lasliḥa, ḥ lfurusiya, ḥ wanas, llan jmiɛ lmsayl. Ɣir ad ak iniḥ lmatḥaf ḥ Tervuren ḥ Bruxelles, yan lli ra t-ddcn, ɛrḍn i lwazir n ttaqafa n Lmeɣrib ɣakudan, iftu idhc. Usin-d kra n luzinat iqdimen, skrn-asn ttṛmim, srsn kulci gis ɣaylli n Lmeɣrib, lli ur iṭṭaf Lmeɣrib. Ḥaliyan ur sul iɣama walu, la ḥ tẓrbay, la ḥ lbiban, ɣiklli s tnnit, la ḥ jmiɛ ttuḥaf nadira. Ḥafiḍ, yan umusnaw ittussan illa ɣ berra n tmazirt, ijmɛ-aɣ dis, ar nadder tiɣawsiwin tiqburin lli f tjemɛat, ɣ tilli dar illa umezruy meqqurn. Nniɣ-as, mani tsrk kkant? Inna-yi xti sɣiɣ-tt s 4000 ryal, xta sɣiɣ-tt s 2000 ryal. Nniɣ-as, ma ra s-tskrt? Inna-yi xta sɣiɣ-tt dar yan ammas n Sus, s 2000 ryal, walakin ac ssenna ra nni ack-ad dar-ik ɣ lmtḥaf, ira as-tt-iẓr s 4000 ryal, nɣd 6000 ryal, as-tt ka iẓr. Xtad, riɣ-kwn ad nslkm yat tbrat i middn acku tturat, nɣd taysi tangawit, nɣd tturat lmaddi lli f nsawal ɣilad, ula ḥtta walli ur igin maddi, tar tangawit, ixṣṣa nga kullu ms'ulin fllas, la nkni ɣa matalan ɣ liɛlam, ɣ usmmal, la id bab n usnubbuc, la middn, lmuwaṭinin, nɣd imzdaɣn, ula lḥukuma, ula ddula, d ḥtta ssuluṭat, la lamniya, wala lɛskariya, gant, ixṣṣa a ntḥmml, wad iga kullu win, ixṣṣa a naws. Surf-iyi, ra sul dark urriɣ, Mass Amnun, ɣi kiyyin tkkit tasdawit n Bnu Zuhr, tɣrit, tskrt lmaster n tturat. Mamnk ra nskr s tɣri, nɣd mamnk ra nskr s isnubbucn, isnubbucn-ad lli tskrm kunni ɣila, tawuri ɣad lli tɣram, lxir-ad lli tɣram ɣila ɣ tesdawit, ma s ra yaws ɣ lxir-ad, ma s ra gis yaws? Ma s ra yaws, ɣir ad ak iniḥ taɣawsa a ssi Buqsim, imsnzanin, huwa anna lickaliya n tturat, ɣid rubbama ar tdkkar yat lmaqula iskr-tt Darwic Caghan, iga lfaylasuf irani, lli igan ɣilad aḥad akbar lmarajiɛ ḥ lktab-nsn Awham lhuwiya, lli lan iga ɣilad akbar lmarajiɛ ḥ ljamiɛat ddawliya, lan iga nit ustad ḥ ammas n ljamiɛa, ustad lfalsafa ḥ ammas yat ljamiɛa n Fransa. Ar ittssaf ḥ lktab-ad-ns ḥ fuqdan lhuwiya, bi anna ar ittini bi anna akbar xaṭar ar itthddad lḥaḍarat ttaqlidiya, lḥaḍarat ttaqlidiya tga-tt fuqdan lhuwiya-ya. Ma igan lhuwiya tḥdar lfaylasuf-a? Tga-tt tturat. Idan ɣi ay igan lxaṭar. Ad ak iniḥ taɣawsa a ssi Buqsim, rubbama ur nssin ɣayad as ixṣṣa a t-nssen. Bi anna hati رغم أن المدارس اللي لان غير ما يسمى بالمدرسة الأنجلوساكسونية والمدرسة الفرنسية والمدرسة الآن الأمريكا اللاتينية في الموضوع ن الترميم، ن ḥtta lmawḍuɛ la restauration en général ن التراث. Hati darnɣ yat lmdrasa lli mumkin a fllas nbnu, وهو المدرسة العثمانية. ولكن للأسف الشديد ur nẓḍar a nsmun lmjhudat n Camal Ifriqya bac a nassis madrasa ḥ lmawḍuɛ n tturat. Ad ak iniḥ ɣir ad nṭalq ḥ Lmɣrib. Ixṣṣa a nssen bi anna lqanun lɛiraqi ḥ lɛahd n Ṣeddam Ḥusayn matalan كان نموذج، iga من أجود النماذج في lmuḥafaḍa n tturat. النموذج السوري كذلك ḥ lqawanin. Lmawḍuɛ, acku rubbama rad urriɣ s lmawḍuɛ, ḥ lbaḥt lmaydani lli nskr. Nstaṭaɛ الجنوب بصفة عامة من أكادير تقريبا أر السمارة. نحصي أزيد من 850 موقع، نزور تن، نسن ما يلان، نسكر تحليل الجمعيات اللي أمزن المشاريع. هذا كاين حسي بوقسيم، للأسف الشديد، للأسف الشديد، كرا يطافن أكلزيم، كرا يطافن البلا، نكفا س أر يترميم. غايد ور إلا ح القوانين، غايد ور إلا ح القوانين غيلا. هذا كاين حاجة أشكر تكدوري. إس دار كل الأخبار بأن القانون الجنائي نح نكني مثلا المادة 595 اللي صن ما ستيني، أر تيني بأن كل ما يخربن ولا كل ما يهدمن ولا كل ما نساهم في المآثرة ما ستنتعاقب. أر نتعاقب من شهر أر سنتين، نحط 500 درهم على 1000 درهم. واخا التعديل الأخير اللي لان مؤخرا حتى 92 نزيد أسن نلكم كيز أر 5000 درهم، أر 2 د المليون. سنت ما إلا ح القانون العراقي كيز بأن أي واحد يضبط بأنه را يسلور يات تغاوسا تكا ح التراث بدون علم الدولة، نحد أي واحد يدمر أي موقع كيز الإعدام. زعما الإعدام ور دار غير اللي دار إمازيغن. لا، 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 غير باش، لا، غير، الإعدام لا، غير نكني مثلا تيني الإعدام ولا، ولكن تزرت لا، ميد لا كاينين la valeur، نحط القيمة التراث نص. أمنون، سيرفيي، غير، لا، نسكر الدراسة، نسكر الدراسة قانونية. إفريقيا يزلم، إفريقيا يزلم، دار نساوال غيلاد د ميدن اللي تفاهمنين توتلايت تمازيغت، الإعدام ور دارسن إلا، أر يتيلي وزواق. أد نوري، تنميرت نك. تنميرت سي أمنون. إلا تشد دار كوري. نكني ورا نقاميد، ور نرا أنا كات تيبراتين إيماغن، ماش نرا أد تيلينت، بنادم أد تيتعاقب غايلي دارن غيلان ختو السنة. سي أحمد قاسمي، تمسمونت ن إزوران ن أكادير. توشكاد، تسكر توكت ن إسنفارن، أكادير أوفلا، تيزي اللي نتيني أكادير، أر نكتي أكادير أوفلا، ماش تيزي اللي نزرا أكادير أوفلا، نغ تاولافت، نغ تصويرة ن أكادير أوفلا، نزرا كرا ن إمزكان غلين بزاف، ما من كرا نسكر نزنز تصويرة ن ميدن، ماشي لا كيس كرا يكا parasite. لا، أكادير أوفلا، أتي نورا فلاس أشكو وانا داركا، وانا إيران أ كيس يكم كرا وكجدي، يكم ت كيس بكل كلمة. أشكو غيلاد غايلي. لا، يخصا نيني الحقيقة. أشكو أكادير راس تنحاسب المدينة بلا قانون، غير ال Far West. مشات المواطنين. كان كجدا، كان كيس ال parabole، يدبو التليفونات، يدبو كذا بكذا، بلا تعليمات ن حتى يان. ور يكا غير المعقول. أكادير أوفلا تيسكر من 1540. إبنات السعديين أ ت إبنان، محمد الشيخ السعدي أ ت إبنان. يعاود أس يويس، يكمل ت اللي غ زان غ برتقيز. أشكو ما يزان غ برتقيز؟ الآثار، هاتي راد نوري. آثار اللي غ راد سكن rond-point غ يزدار، غ يغزر الغزوة، هاتي اسمها سي يغزر الغزوة، ور د يغزر كا. يغزر الغزوة، وسين المقبرة ن الشهداء اللي زان غ برتقيز اللي كيسن سيدي أحمد وعلي اللي مو نتيني نكني سيدي بوتيني، حتى القبت نس حتى تيني ور سول تلا، كانت غير غ يان الموضع، سند أحشوش. حشومة في المجلس البلدي. ماني س يوي الشهداء يعني؟ إغ ور كان تاروا وكادير، أد تسقسان أيت وكادير عباد الله. أد تاسيت ويلي زان غ برتقيز غ 1572، تلوحت ن سند إخصان يضان حاشاكم. ور يكا غير المعقول. ور أسن إنا حتى يان والو س خاصة. ولا ور أكو نسن ماني س يوين إخصان ان، إس لوحن غ يغزران نيت، متى تنعبتا غير نوجان، هاتي قرب ن ويلياس نجمنين، ولا يغتني كان كرا ن الصندوق لوحتنين غ البحر. هاتي غايا في خصة. اللي غ تبدرت سي قاسمي، اللي غ تبدرت إسمدار نغد المقابر. أر نزرا غيلاد ويلي توكت ميدن اللي فتونين س أسا، نغد تينيري الصحراء واسا، أر فتون أر تزرين إسمدار ن إسعديين، نغد القبور السعديين، اللي توسان غ زيفن. القبور، المقبرات، تيزي اللي نتيني الروضات، غان، أر كيس تكسيد ميدن ماش ختا تكا غ تاريخ نغ قديم ن إمازيغن توسان غ زيفن. السعديين غ زيفن أشكو كان تاروا ن السيحل. كل ما إلان غ السيحل غ الموضع اللي غ يلا ودرار إلا أر يتيغزيف. أر أسن تينين سند إفريقيا السوداء، les hommes des savanes، غ زيفن بدا ف les hommes de forêt. أشكو غ زي forêt يزري غ دو الشجر. را يشماس د أدرار، أر تيكزول لمدن. أشكو يخصا باش يغلي غ يغزيف را يرمي دغيا. ور كيس جات ما سيقلاي. السعديين، Ntni ɣ akudan ay fan ccan issus. Skrn lmaɛamil n sskar. Skrn yat ttijara ikka-tt-in Santa Cruz, ɣila mu nttini Funti, yumẓ yan lbrtqi zi 1505, izzenz-t i lmalik n Portugal ɣ 1513, iskr gis Santa Cruz, tga lmadina tchar ɣ lɛalam kullu bi isri. 200 ɛam. Ma nttawin ɣ Sus? Ar nttawin ɣ akudan lmaɛadin, awin zzit n wargan, awin lbhayim, awin rric n nnɛim, n iḥwa n Sidi Bunɛim lli illan ɣ Tiznit, yak ur d ism n, acku nawaḥi n Tiznit a ɣ skarn, a ɣ ttṛbbun nnɛim ɣ akudan. Sundulli. Bunɛman. Bunɛman. Ifulka, sul dark nri, imim d ikka wawal. Bnadem a issen. Imim d ikka wawal. Tili ttijara iṣḥan. Nekni ɣalli aɣ ihmman a ssi Qasimi, mamnk ra nstafd ɣ mayad, mamnk s ra tstafd tmazirt. Arjdal, ɣassa kiyyin tgit anaɣmas, is ad tẓrat izd ur iqqan, ḥtta ɣ tilifizyunat-nneɣ wala ɣ liɛlam-nneɣ s ṣṣift iɛumman, darnɣ gis ilin iɣawasen neɣ des programmes lli ra nẓli i mayad, afad ad ur nsban ɣir s yan ljanib, lfolklor. Ar k ttckarḥ, ar k bahra snimirḥ f nnuqṭa ad lli mun tggrt, xtad tga bahra muhimma, annahu liɛlam iga silaḥ ḥaliyan lli mumkin ar sas qqlayn ru'asa duwal, ar sas ttakin. Nẓra qadiya n Sarkozy ɣikli s iɣli d ɣikli s iggz. Nẓra Marikan ɣikli s iqqlay rrais ɣikli s ittakin. Yaɛni liɛlam, walakin ḥ Lmeɣrib, ur darnḥ liɛlam igan ḥurr, ur darnḥ liɛlam lxawaṣ, darnḥ liɛlam ɛumumi, iga murtabiṭ bi majmuɛa min dafatir ttaḥammulat d ikrahat n ddawla, ar gis zzay lbaramij-ns. Yaɛni, ma ḥ isbayn ɣa bi annahu kulci ar ittiwrri s ddawla, gis nḥga mlli. Yat wawal inna-t ssi Mass Ḥafiḍ, iɛjb-iyi gis annahu ḥna matalan wizarat ttaqafa lmizaniya-ns drus. C'est vrai, fiɛlan, asggwas-ad dublint, walakin wizarat ttaqafa waḥdu ittkllfn s tturat. Lmutadaxxilin, ɣid yan useqsi, hati ad tfhm. Tlla wizarat ttaqafa bddaraja lula. Ih. Tga murtabiṭa bitturat. Ad ur nttu isla ssiyaḥa. Wizarat ssiyaḥa tga murtabiṭa. Dars mizaniya qda qdac. Wizarat ssiyaḥa. Tili darnḥ ṣṣinaɛa ttaqlidiya. Tga murtabiṭa bilmaḍahir tturat. Ilin lmajalis lmuntaxaba. Tili, mazal, ma ɛlinac. La, ɣir wizarat ka lḥukumiya. Ur tanc lmajalis lmuntaxaba d jamɛiyat lmujtamaɛ lmadani d lmuwaṭin lɛadi. Ɣir wizarat ka. Hal wizarat ttaqafa. Tili wizarat ddaxiliya. Drusn lflus-ns. Amma wizarat ssiyaḥa mc ka dars illan. Amma wizarat ṣṣinaɛa ttaqlidiya. Amma wizarat sskna. Sskna dars murtabiṭa b ay taɛmir nrat, ay sakan nrat. Tili ttajhiz lli xllan mck d lblayṣ bac ad zzriḥ, les égouts zzriḥ, ɣa iskr ḥna, ɣa iskr, tga murtabiṭa, tili lbi'a. Ini lḥukuma u ṣafi. Idan ad ur ntxtaṣar akin nakrin yana wddi, fiɛlan tturat ur nẓḍar ad t-ndɛm ula kra ḥaja, lianna mizaniya n wizarat ttaqafa tga ḍɛifa. Ma ddafla ur tskdubt nkis ljmaɛt-an. Hati Ṛebbi, lḥukuma kullu tga mɛniya, stta wizarat, jmiɛ lwizarat n ddaxiliya, lwizara ila axirih, lli ugan mumkin ad staɣllant lxir-a. Donc, bac ad nstafd, ɣikli s inna gamlli lḥisab f lmaɛriḍ nit kiynit, annahu ssiyid inna k dari lmaɛriḍ wala lmtḥaf, ra sɣiɣ ḥtta s 2000 riyal, tẓerra middn 6000 d 4000. Hati ur d ɣwid ka illan a mass n berra. Llan lmaɛariḍ n tturat llamaddi. Ar ɣid ttṣewwarn maḍahir tturat llamaddi, ar ttuɛriḍ ḥ Fransa, illa ḥ Fransa maɛriḍ litturat llamaddi. Bdalil annahu, cuf, subḥan Llah lɛaḍim, ar nsul nsawal, annahu karnaval imɛcar, tlla carika tra ad t-tṣewwer, ɛla asas annaha ka t-tawi ar t-tɛerḍ ammas n Fransa, illa gis mtḥaf litturat llamaddi, ar ittuɛriḍ ɛla ṭul. Yaɛni, ɛlac nekni lafkar ad ur nskr ɣi? Ɛlac? Ma ḥ ixṣṣan, iz d akal yujad, iz lbinayat mahjurin, ujad n sugudi, walakin xṣṣan taḥ lafkar. Nkar tckarḥ matalan lmajlis lbaladi, samḥ-iyi ɣid ad iḥra, tckarḥ lmajlis lbaladi n Tznit, ɛlac? Stawrin, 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 s tckarn. Matalan, mital bsiṭ, usin d lqṣba n Uɣnnac, taqdimt, tga tnga ɣar lḥebs aqdim. Siwrin-t, aménagin-t, skn gis mtḥaf. Tga fiɛlan mtḥaf mẓẓin, ur ta ibdi yallah ar t-tsalan, acku xiran ila lflus, lbaladiya waḥd ar t-isalan, bas tɛawan mass lmaṣaliḥ lḥukumiya idrus. Walakin ɣir lmubadara-yad tfulki, annahu law annahu kull mdina, kull jamaɛa, ad n gis taf lmtḥaf, hati ur iṭṭalab lxir walu, imik lbuṣla, blac lbuṣla, imik wakal, imik n ṭṭub wakal, yak tal tsers mtḥaf, maci muhim, ikna tiɛjbni gd. Ya wddi, al ya wakal mtḥaf Ṛebbi, tɛerḍ gis, ar gis gd. Nekk nsawal, imik lmawad lawaliya, tars ɣayad, middn ar gd ismun, middn, tssnt middn. Ẓriɣ ssi Ḥamid Aḍuḥan, acku ar nsawal ɣir f tturat lmaddi. Yat lmsala, yat lmsala, tturat llamaddi nit lli ḥ nsawal gamlli ḥ nit ssi Ḥamid Aḍuḥan, tsawlt nit as awddi, bnnisba lmihrajan is iga mumkin a ig zund karnaval n Rio de Janeiro, iẓḍar ad t-ig s yat lmsala, iẓḍar a ig aḥsn mn ɣwin, iḥ tɛawn ddawla. Bdalil annahu lmihrajan n Brazil, wala win kullu ɣwin, iṭṭaf yat lweqt, ur iṭṭaf lweqt. Ar izzigz على طول السنة. Yaɛni ar d-tawit ssuyaḥ ḥ tgrst, tawit-ten-id ḥ ṣṣif, tawit-ten-id ḥ luqt nna illa uṣmmiḍ, tawit-ten-id luqt nna illa rrbiɛ, tawit-ten-id kulci. Lianna imun d Ɛacura ar izzigz. Yaɛni tṣewwer annahu ar tsewwqt Lmeɣrib. Ɣid a Ḥusin, ɣid a Ḥusin. Tsewwqt Lmeɣrib على طول السنة. Nekki driɣ, ddiɣ tugt n tikkal s ulmuggar imɛcar, llan imusnawen n umussu adelsan amaziɣ, nnan-ak hati imɛcarn illa darnɣ ɣ ma izrin n isggwasen, ɛlac lliɣ t-tṛebṭem s ttarix lhijri? La, ur itturbaṭ s ttarix lhijri, itturbaṭ s Ɛacura, s uɛcur, itturbaṭ s uɛcur, as itturbaṭ, ur itturbaṭ s ttarix lhijri. Itturbaṭ s uɛcur. Ɛacura tucka-d dima ḥ luqt-ns. Iga bɛda ntta yat lmes'ala annahu imun d tɛacurt, mumkin n tɛacurt ttinin lɛtit. Taniyan, ar ittmun d mit, d luqt n lexrif aṣlan ar ittili luqt nna, yaɛni على طول, ar ittmattay, ur iṭṭaf luqt zeɛma ḥ lmiladi. Ur iṭṭaf luqt ḥ lmiladi. Iṭṭaf luqt ar ittmun d luɛcur. Ɛacura ar ittmattay على طول السنة. Ttarix lhijri. Iye, ar imun dids. Yaɛni maci s ttmun midden tturat lhijri wala lamaziɣi, bilɛaks. Iṭṭaf luqt-ns, iga-t luqt uɛcur. Ifulki, ifulki. Ḥamid Aḍuḥan, almuggar n imɛcarn, neɣd almuggar n lkarnaval n imɛcarn, ɣila, ma s yiws ar ɣila, mck n tsutlt ad gis izrin, is tfrkm, is illa kra n tis smmust aya, tis sḍist, is n tufam ma s tiwsmx kra neɣd llan ṭṭebba iḍarin, slawan-ak, nnan-ak, llan willi d-ittḥayn tugt n iwaliwn, gar iwaliwn, ar ak-ttinin, tram ar teskarm imɛcarn g isudayn, tram ar teskarm ttaṭbiɛ, ntni ur as-nuḥyun, udayn, ur dars kra n tzdayt dɣi lli f a sawaln, ar kun-ttahamn is a teskarm ttaṭbiɛ d Isṛayil. Ntta yat lqaḍiya, si Racid, ntta tlla bdda yat lqaḍiya, ad ur ttut, inna kull ma tekcem ssiyasa, hati ar ttfḍu. Ɣayad kullu, ma t-id-yiwin ɣir ssiyasa, ɣir midden n ssiyasa kra iga tyan, dak liḥad amazizm. Umma imɛcar, hati ur d imɛcar ka ittilin ḥ ammas uɛcur. Ar ttilin mck leḥwayj, ur asen-d-yiwi midden lexbar. Bkri, hati ar skar midden, ikna ibta deg watan ɣaṣṣan n wass n 9 Muḥerram, hati ar skar midden taqesrit, kra iga tyan ar iteddu s dar lɛayla-ns, yawi sers taqesrit. Yak, men beɛd, kra iga timi uzniq, ar imi uzniq, ar gis tili yat tmeɛcurt, ar gis serɣan lɛafit, ar gis teggan yan uɣwal imqurn n waman, ar t-sserɣan, aman-an, ar kullu takkan i tarwa-nsen, ar ssiriden, nnan-ak gan aman n lbaraka. Aman n lbaraka. Yak tessent. Ar ɛad, luqt nna d-kkan midden dar lɛailat-nsen, ccen imensi, ssirden s waman-an dɣa inna kullu, ar daɣ tili yat tmeɛcurt, ar tili ḥ ammas n saḥat lmecwar, ar gis tili snat. Tama lqṣer n lxalifa ar gis tili yat, ar tili yat ḥ ammas n dar ɣilli gan ɣilad lɛamala taqdimt, tama lguddam lmesjid. Ḥamid, ar itlwart i useqsi-w. Aseqsi-w nekki iga-t acku tizi lli ttilin imɛcarn ɣ Tznit, ar ttilin kra wid lli ran ad txellaṭn Ceɛban ɣ Remḍan, ar ttilin i midden, ma d as ar sul tfettum, hati midden s ar skarn normalisation, ar skarn ttaṭbiɛ d Isṛayil. Riɣ-k a yi-trart f useqsi-ad. Aseqsi-ad, ma ra k-nniḥ, ntta bnadem luqt nna idda ar k-irẓem i tggunt, luqt nna tluḥt, luqt nna trẓemt i lbaṛud. I lbaṛud, la luqt trẓemt i lkas, ar itterẓa akud ad udrak, ma ra sul tskart i tijjebt, ɣayenna, idda sfelden-as. Midden ɣilad lli sfelden, ma ra sen-tennat. Ar s-zzigizen, walakin bnadem ixṣṣa ad isseḥḍer ɣaylli igan lmeɛqul. Ɣayenna nufa tlla yat lqaḍiya, riḥ fell-as ssawleḥ, tga muhimma, luqt lli ḥ isawal Si Ḥmed Qasimi, ar iyi kullu ikcem kra nekki, acku llant lbeɛḍ n leḥwayj, llant dar ḥ Tznit, llan midden 80 ɛam, 90 ɛam, gant yan nnuɛ n lxizanat, ḥḍan yan lɛadad n tɣawsiwin ad ḥḍan. Midden-ad ur jju illi ma gisen iseqsan, zund ɣwi, hati tni, rad aḥ-ɛawen, ixṣṣa zund ɣwi ad isen iẓer bnadem, acku tga yat lxizana lli qrib ad teddu. Hati lxizana di ḥ tedda, zund di ḥ tḥerk kan lxizana tedda, tmun d ɣaylli-ns. Mayad, Si Ḥamid, ur aɣ-iɣama walu usayes, ur aɣ-ɣamant abla yan sḍist tusdadin. Ḥafiḍ Acafi, tizi lli nsawal f Xsus neɣd ɣ Ugadir, tizi lli nadder, surtout tizi lli nttini igudar, ar d-nkwti yan usenfar meqqurn, iga tamsmunt n Azur. Mani tlkem usenfar-ad neɣd mani tlkem lmecruɛ-ad, ɣir tamsmunt-ad n Azur, mani sul tlkem? Tamsmunt n Azur lli ttuskarn ɣ lmdint Ugadir, iga lhadaf-ns هو المحافظة على التراث، لا المادي ولا الغير المادي. Ɣ Sus Massa Darɛa, tga yat tmesmunt imqqurn, Illa gis yan lɛadad n lfaɛaliyat, gis sidi iḍbiben, gis lmuhandisin lmiɛmariyin, gis lmuḥamin, gis rijal laɛmal, gis midden ḥ les finances, labnak, gis ḥtta lajanib, lbeɛḍ lmuhandisin irumiyen lli kkanin 40 ɛam ḥ Ugadir, ssnen lmenṭaqa mzyan. Lmuhim, tga yat ljemɛiyya. Max lliɣ ur a sul tswuri ɣila? Ur a tswuri acku weqɛen gis kra n lmacakil. Rriasa tella dar yan ḥ ddakatira n Ugadir, walakin weqɛen kra n lmacakil, iɣama ɣa yan ddusi, ur ju tjeddid lmaktab, ljemɛiyya lmaktab-ns. Iɣama ɣa yan sul. Ifulki, Amnun, ɣid ɣ tneqqiṭ lli ggran dar Ḥafiḍ Acafi, ar ifayyi, ar immala, llan tugt n middn lli ttcekkanin, ar ttinin llant tmsmunin lli swurinin f tturat lmaddi, ar tnin nttafa ɣid, naf tnin ɣid, ar itgga zund yat claḍa, hati ḥuquq linsan, hati d ammas n igudar, hati d ɣ ttnmiya, hati d ammas n, ur ssneɣ, llant kra n lmajalat, kra igran akk ur tn nessin ar gis ttilin. Middn ad manik s ra nsker? Si Buqsim, ad nnak nsker ddirasa i ljamɛiyat lli skarnin, zud lmihrajanat n tturat, zud nskar-asnt ddirasa على المستوى الدراسي، على مستوى الوعي القانوني بالحماية المؤسساتية والقانونية للتراث. Hati aylli nufa, hati muckil meqqurn. Ad nufa ḥ ammas n, xuṣuṣan ljanub lli f nxeddem nekkni. Hati nniḥ akk yalan. Ar d ittafit lmuhendis, hati laysa muhendis ur igi muahhal a isker l'architecte. Nna smitu, ad ak iniɣ, hati bistitna juj n lmacariɛ ad darnɣ lli mumkin ɣila s srsn nttftaxar, ad nini qṣbt Ayt Ben Ḥeddu, ḥ ammas n Iqlim Warzazat, nḥeṭṭ Inumar. Ɣwid ad darnɣ illan ɣila lli mumkin. Amma hati lqṣba n Aɣennac تم الإساءة إليها. Agadir Ufella تم الإساءة إليه. Qasr Assa تم الإساءة إليه. Tanmmirt. Ur iɣama walu, Si Ḥmed Qasimi, mamnk ra nsker tizi lli nttini Agadir tga yat lmdint lli ɣ illa ttaɛayuc, d yat lmdint n Imaziɣn, yat lɛaṣima, ar ttinin ɣilad imusnawn n umussu adelsan amaziɣ neɣ d lḥaraka ttaqafiya lamaziɣiya, Agadir tga lɛaṣima n ttaqafa lamaziɣiya, mac tizi lli tkecmt Agadir ur a gis tẓerrat mayad. Mamnk ra nsker ad nsiwri iman neɣ d rruḥ i lmdint n Ugadir? Si gzi lawal. La, bac ad nzayd rruḥ ɣ mddn Ugadir, ixṣṣa awwalan ad asn-nf lḥuquq-nsn. Acku bnadem lli tust ad as ur ṭṭalabt bac ad d-yall agayyu. Hati is tust bac ad yaddu ugayyu. Iɣ ran lmeɛqul, ixṣṣa Agadir awwalan, ɣ lintixabat ad gis ṭṭayn mddn Ugadir. Acku ar iqdimen ar ttinin hati aẓru n tmazirt a s a ibennu yan. Tanmmirt Ḥusayn Arjdal, taguri-nk igguran. Nekki tawa ma rad iniɣ ḥedd niḥyat lmasala, annahu ma ḥedd llant tmsmunin lli darsnt nniya ifulkin, nniyt-nsnt tfulki bac tturat a iɣama, han ur nqṣud wala f tturat. Tturat ad izzig ḥ Lmeɣrib, acku mnck d lmaḍahir n tturat awrin datar n qurunayat, waxxa ur tehtam ddawla. Nekk nra tehtam, iḥ ur tehtam nttat, han tturat ra bdda iɣama. Ɣir lmasala, tnit ya useqsi gamli Si Ḥamid Aḍuḥan, han Imɛcar ur igi ttaṭbiɛ d Isṛayil, hati Imɛcar izwar Isṛayil s qurun wa qurun. Yak, ar ttinin middn, ar ttinin middn, nekk fell-as nrar nekni ammas n lmenbar-ad, in ca Llah rreḥman rraḥim, bi annahu izwar Isṛayil s qurun, ad kan middn askarn Imɛcar, ur ta tlli Isṛayil. Ula ḥtta Isṛayil tlla ɣ akudan. Lmuhim, ur ta tlli kadawla ɣ lɣil, kadawla ur ta tlli ɣ akudan. Idan, kna nttini bi annahu nzwar ɣ ayan, yeɛni tturat, hati, tani tga ḍahira turatiya, tlla ammas n tmazirt qurunayat. Yeɛni, ḥseb middn iga ɛadi. Imsflidn-nneɣ, timsflidin, asayes Idir n Imal ilkem tizi-ns igguran. Tanmmirt i Ḥusayn Arjdal, tanmmirt i Muḥemmed Amnun, tanmmirt i Ḥamid Aḍuḥan, tanmmirt i Ḥmed Qasimi, tanmmirt i Duktur Ḥafiḍ Acafi. Idir n Imal. Asayes usnefkan wawal f tɣawsiwin n tsertit. Idir n Imal, ar gis tmiqir Racid Buqsim.